Shalom. Horas madihita saluhutna. Adorang sotapuka pertangyang ata di bagasan bodarion perjulu mahita martangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Tapuka masuk marede mahita siap bukuede nomor 814 ayat sada dohot ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Marhite-hite hatani Jehovah do majadi akal langit. Marolo-polo mahamu ale akapartigor. Manghasaho Jehovah, talup do marede akan na ujur maroha, haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama do moleate do hami tuho, Allah ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, Allah disodangi hota noman nami, asa marpakirimon namangolu hami, Allah ni haheheomi, dak pola bema biar hami mida hamatean, ayu hodo ulunami, ruas mudo hami. Dipaucat hodo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Tatangihon ma epistel di pertanyaan ngata bornginon, iman natar surat di pesal menopat, ayat sada sahat rodi ayat sia, marsoring-soring mahita majaha. Ede sia si Daud. Ia hamu pinoparni jolma, sadia lelengodo lea rohamu di hasahalaoki, sadia lelengodo haholongan ni rohamuna nasohasea, jala di oromuna gabus, sela.
Holsohon hamu hiamma asa unang dapota dosa. Marhusari marohamuna dung rodi podoman hamu asa sonang hamu. Sela. Lado akan amadok tungisema manupakon nadengga tuhita alai ale Jehovah sai pasodakom matu hami sodang ni bohim. Sonang doau hupapeak huhut mami ternok ai sasada hodo ale Jehovah pasonang au maringanan ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tabege makor sian ina para hari Kamis. Diudutian non punguan kor ama.
Marete maita sia buku ede nomor 260 sia ayat sada. Jahoba di bata amanami pargugo na suatu dosan. Nahusob bahami mariti anakmu Kristus Yesus si paluahami. Mauliate Tuhan di pasat rohanami tuho. Dibalgani holongmu, nalaw manugunogu hami, nalaho mga leon hai pasod di hami. Las huhamulateo kami doy Tuhan, di obas bornginon ubay roh kami tu parsaoran partangyangan di bagasan tikyon. Ali Tuhan, na masihol do kami lau tumangihon barita nauli. Alanido Tuhan di parsaoran nami di bagasan bornginon. Ditiki na laho makatahon barita nauli na posom amang padita ciharap. Sayang gia ma Tuhan di parsai lahiho jala kami ganup marsada-sada na tumangihon. Gabe rap pasidohot na laho mamaritahon barita nauli margugo kami Tuhan di pardalanan ning ulo nami. Sian akan natumangihon sian sudut no poso sahatu na matua. Pasu-pasu matuhan ruas ni huriam nang akaparhaladom. Ditiki na mangula kami si ganupari. Na adong di huta, na adong di balian, na adong di kantor, na di dia pe kami maringanan lau mangula. Toktong ramoti kami asa pajupang kami doot akahala na burju. Jala akajapalan na lomakma na nanguradi na sitopoton nami silehononmu tuganup akana porseya. Ali Tuhan pasu-pasu maruas ni huriam sian akadanak poso-poso satu na matua satu na lansia. Akadanak na masihol di pangajarion sian akasudut na matua manang natorasna. Asa gabe ianakon na burjuna sida. Payutiut tahim nang payutiut akapoda ni natorasna. Gabi ianakon nabuy mamaketik kina pinasahatmu. Diaka parsikola marsikola dohot dinggan jala marsiajar. Asa dapotan akana pinarsita ni ibana dohot natorasna. Suang songon ni Tuhan akana toras pe manang sudut akka na magodang nonong karijo. Sayang gia di pargugoy ho di pardalanan ni nguluna. Gudang akka sihirimon nami Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Ditikigale partodyon nami. Posrohan nami Tuhan. Dilehok ko dalan natiur marhite hatam nabadiyay. Ali di batama nami. Gudang do akka pakobasyon. Nanayang sihobasan ni Huriam di bagasan sa minggon tarlumobi. Sayang giat akka parhalado. Akka panitia. Akka pengurus ng pinilipmo di Huriamon. Boy padalaton akapakobasyon na di bagasan hibul ni roha ng iyas ni roha. Asi roham Tuhan. Dia kaparapoto petar lumobi di panitia pesta gotilon hari ulang tahun. Dohot tahun oikumene inklusif. Sayang giat di parsahalay ho ganup akka panitiai. Nang suang songoni akka pengurus na asing Tuhan. Na sianuwek
asa sadar rohanami Tuhan do ruas ni huriam padalaton pahibakon pakobasyon tonga-tonga ni huriamon ali di batamanami gudang niya kapakobasyon muse sian koinonia marturia diakonia naikon si hobasa di bagasa saminggon mardalam may denggan tarlumobi di hari marsogot nang dipamasa makomisi kasih nang di aka seksi sosial nalaho manangyakon dohot madulo akan namarsahit homa Tuhan na mga lehon akan narikot di akapakubasyon nami i asa mardala do denggan songoni nang akadungan namin na ditopot aka seksi sosial na lao manangyak ko nasida ditikyo pe Tuhan hutang ko kami manasida ima amang emdamanik buru bangon inang tambunan buru sibarani songoni nang amang indra gultom buru lubat toruan amang hahu tagalung buru lubis briel buru tambunan inang nenggolan boru sinaga, inang opo eksaudi boru nenggolan, arta ristria boru sialagan, sudi Tuhan na sohuguari hami di bagasan obason, atik tung nuaing di pardalanan manang na di jabu na sida, na di bagasan na hurangi pas pamatang na, pos rohanami Tuhan, marhite padungan yomu, parguguamu na sida, jalalehon tiur ni pikiran ng rohana sida, asa toktong makirim hola tuho, ay siya kudo Tuhan, haguguon hay pason manang hay saron di pamatang inasida ali di batas wang songonia kana majaga nasida Tuhan leon hasatiaon nang leon hay pason di gadup nasida marsada-sada ali di bata manami godang doa kasihirimon nami di parumatanggaon nami jumulo ma Tuhan lehon dami nang holong nasiako mardami holok kami Tuhan di bagas nami las boy Tuhan kami gabe sitirun tuak kahumaliang boy tarpasu-pasu akaulon nami ianakon los boy hami Tuhan gabi habaron pasu-pasu tuak kahumaliang nami ido na pinangidom tu hami ganuk marsada-sada ali di batama nami on matang yang nami pasu-pasu hami Tuhan marhite anakmu Kristus Yesus si palua hami martangya kami Tuhan amin. Kor uisada.
Marade mahita sa buku ede nomor 404 ayat sada do ayat tulu. Asin rohama di hamu dohot dame, nasian debata amata, dohosian anak na Tuhata Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Hamu nama namin na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, hata ni Tuhata, dihita di bagasan pertanyangan wek, na hinasuhutun wek tulu di bagasan ubason, den edosian surat si Yohanes na parjulu, na sinura ni si Yohanes na parjulu, di bidutulu ayat sada saat rodi ayat pitu. Sada Yohanes bidutulu ayat sada saat rodi ayat pitu, songonon ma na tarsurat di si dinggama tabayuti di bagasan rohata. Idahamu magudang ni halongan halholongon na binasabasahon niya may tuhita. Ay targuar do hita aka anak ni debata. Jala aka ido hita tutu. Di bahani dang ditadda portibion hita. Ay dang ditadda anggo ibana. Hamu aka haholongan. Anak ni debata do hita nuaing. Jala dang dope di papatar. Manang nagabi aha hita sugut. Alay taboto do. Anggo dung patar ibana. Gabi suman mahita tu ibana ay idaut tado rupa na sa diri. Ganup na makirim songoni di ibana di parbadiyay madirina songon ibana na badiyay. Pangalaw si do ganup na mardusa ay pangalaw siyod do dosay. Di boto hamudo na mabuat akadusat tado ibana ubahen naro dangadong dosa anggo di bagasan ibana. Nasa namian di bagasan ibana dang mardusa. Ganup si pardusa dang dung di ida jaladang ditadai ibana. Hamu aka anaha. Unang di pawoto halak kamu. Siulahon hatigoran ido natigor. Songon ibana natigori. Ima sahatna. Hurian ni Kristus na hinaholongan ahado na tubu di pikirata doh di rohata molo tabigi hata na madok anak di debata do hita. Ahado di pikirata na tubu di si. Hamu amanginang narotu gari jaun doh na madohoti pertanyaan live streaming di bagasna manang di dia. Anak ni debata do hita. Ado na perjulu tubuh di bagasan pikirata. Nian hata na somal do nate. Anak ko na doa. Agak terganggu memang.
Anak kona doa dibain Tuhan Yesus, anak kona doa. Pastilah sederhata, ya. Suku-suku ni tubuh ala ditrupuk tahun takas do didok si Yohanes di suratna dia sada dot ayat 2 hujaha masalina ya teh. Ida hamu magodang ni haholongon nabi nasabasaon ni amai tu hita ay targuar do hita aka anak ni di bata. Di ayat 2 pedidok hamu aka haholongan anak ni di bata do hita nuaing. Anak ni di bata do hita nuaing. Jadi odolan na memang anak di bata do hita. Alai suku-suku ni ado na tubuh dipikirata. Taringo tu molo di dok tu hita nuaing. Anak ni dibata do hita. Nah pasti ikon tarajumi jalata sadari doa manginang ada perubahan status di hita. Dang holan anak ni amana behita. Dang anak portibiot behita. Ada perubahan status na baru madok anak-anak do hita. Anak di dibata do hita. Buasa tubuh di pikiran ni Yohanes manuratoni na buraw na julu tuhala Kristen dimulanai pabuan na anak ni debata do hita sa situng na molosian latar belakang na manginang na julu bingung do hala Kristen dimulanai buah mana baru-baru Kristen ate ya mangarad do pikiran na berlakang do na sida bahasa macam dua latar belakang na adung se Yahudi na su Yahudi adung na se Pilipigu do taklan asing topuga bi Kristen godang akap perpoda haliluon adung mandok songonon ahu bana hita na julu tu baru-baru saat hita tu Jakarta onate ya isi mah hita au yakid dang piga be hita na lahir di Jakarta onate gudang dope na solahir Jakarta sakitat dopeon gudangan baru-baru itu Jakarta hita tengok majo manang ton 10 pe manang ton 70-an 80-an 90-an hampir dos do hita berbahasa Indonesia pe oh Tuhan kan itu suku-suku pe maol rupaning mau kemana Pak Tebet ini nama Tebet rupaning kan begitu ya kan najulu songon itu kan mandok Tebet pe ay dung pihami di Jakarta dihami rotu Jakarta binoto mandot Tebet amang anggun na julu Tebet nin dadet tong rupaning dot akalan na asin dot ayam pondok gede ini dadet tong na julu teh lapatan nam jadi bingung mana sida ujung na diboto si Yohanes main gudang do halak mandokon manang parpuda haliun mandokon dang Kristus Yesusi baik ko kamu mak Hape di hapor senasida do Kristus Yesus itu adalah Kristus. Ale adong nama dokon dang Kristusi. Jolma biasa dui. Dang rikot hapor siaon. Parbinoto waddo nina. Logika. Pamaya mau lu dipikir-pikir logika on rikot do logika. Itu dah. Ale di sada sisi rikot nai hapor siaon. Dang alani hapor siaon. Bui jolma tu surgo. Inna muse. Wah makin bingung mana sida dungi Roma si Yohanes mandokon anak ni di bata do hita ingot tamu ma anak ni di bata do hita laho menangkis laho mengadupi akaragam ni parpoda haliulo ni ingot ma anak ni di bata do hita molo anak na do hita kan berhubungan dengan hak dohot kewajiban doi itu dah taringo tu ya anak konna manang anak konna do hita itu makana dinakin dilansia hujamita hodo taringo tu hami majo hudo konna setawi ma dua kamang na metua teh hami ma generasi na hapit song dia generasi na hapiton taringo tu na julu ibadat danak sonari ngana metu ngama tua-tua rupaning ai na tua-tua mangamargal lagi bahkan anggo najulu kan ningok do najulu majo do konoku tikidak dana kiba molomangan ikan bapak sayur bapak ini nggak bisa dimakan gak bisa beri meba amang teh hadua meba dung matua iba dung adung geleng niba songono meba di bayanaka
Aka anak ni bon rupani. Habe dung adong geleng ni ba. Gabero di nat ikan tidak dana deh na musik. Naraku edigat dago ya mang naraku bagasan rupani. Ale babenon kan begitu ya situasi majo. Dak kubo to sarupa pengalaman rupani ati. Anggo na julu ka songoni do makan. Au saya huingot doi. Apalagi bapakku hipertensi do. Jadi ko manak do mangalang lopani. Suna bui dal lagi kanasin. Ikon hamil mangalang kanasin. Anggo ibani ka basa do na julu ka basa ka lo man kana tawarate. Aleh agaya mang. Adong mandetebu. Sabar mak, sabar hotod dikku. Dung bardenak ko baru pe dapo takon na. Habi nung sonari dung adong da rupaning. Tu denak na. Mungkin ra bahaduan dung seorang pahupu tu pahupu naman na rupani. Kan honi na jula ta mangina de. Tapi molutung ditaringo tu molo anak dari hita. Ado hasudungatta. Songon anak na hita. Songon anak ni dibata hita. Ado hasudungatta. Jala ado naneng tahalason. Di status na anak ni dibata hita. Ado na tahalason. Ado hasudungatta. Na perjulu anak ni dibata do hita. Ikon taduk do namora do dibata. Edde nomor opar 22 teh. Namora tutu sangap damangi ibana sudah da nang sere nang pera nang arta sudi. Baru do komai anakonna doa. Tu dia do. Arta ni natoras anggo sutu dak danak. Datu mungkin tu berena di leon ya mang. Dah. Paraman na apalagi. Nang pe dibukai natai artai. Nang pe gumurang pacarian ni natai. Dak tu mungkin di teaton itu paraman na manang tumain na. Tidak. Songo dia do hita majaloi. Namora do debata. Molo namora do debata di sada tiki di teaton do tu hita. Ido makan ido dua nakin. Jaladang do pe di papatar. Di sada tiki sahabar hita. Aha nadong diamai dilehod do tu hita. Mungkin tidak dalam bentuk materi. Alai harajaon. Surgu, hasonangan, pos niroha, pasu-pasu dot akalana asing. Ido di lo debata. Ai debata do napunai. Molo anak na do hita, namora do debata. Diliot do hai paso di hita. Ai ibalo na puna sudi na do portibion. Ragam di lo debata neng tu hita. Ale persoalan na sabar hita benget hita. Molo anak na do hita bisa ada tiki indah pada waktunya. Di lo debata do tu hita. Unang songon na masa di Lukas 15 ayat 10 sada do udukna. Taring itu anak namago. Itu gambaran tudusan di Tuhan Yesus dikat. Adong madua na marhamaranggi anak ni amana. Na sada burju. Songon parhita parciju bubrom merah pikir ate burju ne rupaning. Ya. Ro tu pertanyaan tu gereja rupaning. Ro sudi gudang markur muse. Maradu marporok kan begitu ya. Ro. Na sada atar songona malotik otik maju malona tor dia tong nutong tetehanan di bapak nak sao hujalo mon asebu hu pake adigabe tidak ada kesabaran ujungna di jalo mak burju musi bapak naon dilema ana terjadi dia tidak mampu mengelola amanginang sianon molotungpi judul na anak namago adong musi mandokon amana burju adong muse holong ni merna tua judul di bodo taban manak nga judul nay alena sa sitong na nang idok di sisa sitong na manat hita majalo siya di bata nariko dingulut ta mata jalo dagudang do hita songoni tapangido asa songon na bongak do hita asa songon na diparsangapi do hita di sido tarjepol jolmay unang tapaswa sayhon na nilihon di bata ti hita molo dilio tu hita pake lau patadahon anakon na doaw. Ido makana molo
Mula lagi batu huta anak ni siarap doin na dito. Ala di bereng songon na dasa sitong nadang miribaw tu bapakku. Tumak kudu miribaw. Jadi mula anak ni siarap doin na. Ido. Dangan asing didokon. Sian sikap juga songon madoh tu bapakmu bah. Aliran tua widokon tua bah kudi. Ido. Anggo tu songon madoh tu tomakmu bah. Labok makatai na datang tua do. Labok natin lupa nih kan begitu ya. Alena pasti na sian sikap parangeta. Oh anak ni sian udon. Buamu saya mau dokon. Saya rasa anak ni sian udah hobahin na. Jadi anak ni seduau. Anak ni sedu hita. Tapaluas mah amai. Debata mangatur tikina. Aha adigan di leutu hita. Na adong di ibanay. Jala manat kita, bisuk kita. Hati-hati dengan berkat Tuhan. Adong do halak. Dilon hasurungan. Gabe mengke. Dilik-ilik. Masuk maho. Masuk maho. Ina musik. Neng sapak buhinay rupaning na itakut dong musik rupaning ite. Wah, janganlah. Apa yang ada dalam diri kita, apa yang ada di 50 tahun, siat dibatado ya manginang. Pakai lo patadahon na anak kon na dohita. Ido molo dokon namora do di bata. Siat di bata dohita. Tu haserepo mata pakai. Unang gabi lao tu hagijang ni roha. Imana parjulo. Na badua hon molo anak kon na dohita. Naing mamangulu jala manggul mit hita songon anak ni amai hita. Dang daw tubis yan. Molo daw? Molo daw ati. Au dak kucahat ati. Ay man pasti dibawa tuak ke ruas tadi di narok ibagasan. Ya. Molo daw diharat namar miyaki kan gitu ya. Kan haduk do mandokun na warna ya teh. Diharat namar miyaki. Itu kan. Nah, like father like son. Tapi tuduhon molo memang anak ni dibata hita basongon amai mahita songon hudok nakin di jamitai. Jadi adong do lucu di halak batakon, adong do saya ada nian gabe legitimasi di dang do bukan porpar pandai dorpi batu di pos na halak batak. Memang tarsong di dong uluni halak batak. Molo do kon propar padi dorpi jolo gaur do asa dinggan. Gebi tersungul mehiba di halak batak rupani di hita halak batak kon. Molo makatekan hita dang boy labok. Jolo boru puas boru bakara. Ay buasa pula satu bakara hita kan di donai. Karena pindikiran nanti amanginang. Buasa pula ikun porpar jolo. Buasa pula ikun satu bakara rupani hita. Si boru puas, si boru bakara. Buah molo labok-labok. Ala memang hati-hati kita. Lamok-lamok hati ni bigu. Bahire bigu mahita sudi. Itu persoalan ni hita. Halak batak. Itu makana mau halak batak. Ikon memang kelembutan jarang do di hita halak batak. Mula dong halak batak na labok. Hirang sa batak donin na rupani. Ala dang nagabil melegitimasi rupani. Ikon kasar hita makatai tidak. Nang pesa situng na. Saya dong do si dalian manang rupaning pembelaan. Memang orang Batak begitu eda. Kalau ngomong harus kencang-kencang, kuat-kuat, tapi hatinya lembut. Indah musit tongkan. Persoalan mai. Ale molo anak di Batak hita. Ikon tapatuduhod do. Bahwa kita juga bisa lembut. Bodoh labor hatta. Molo anak ni dibatado hita, bodi hita tapatupa, songon nabi na ini halakan. Adong do na tua-tua mandokon. Bekerjalah seperti orang Jawa, berbicaralah seperti orang Sunda. Ali berpikirlah seperti orang Batak. Orang Sunda kan ini mesti tongkar panik. Kata buru hatanai kan. Itu makana mololao galeng tu Bandung sekolah tu Bandung hati-hati nang. Pasingot tamu.
Baru bata do is the best namut tong rupaning. So tung mengeluli gowar marga hita. Ala nilabok na dakinata ijebu o maknape gasa-gasa do tong. Ito nape songgak-songgak. Sahak maisan pajupang mado baru di rupaning. Aduh, mas, macam edok ko rupaning. Terpeok langsung rupaning. Besauk mak. Adong dodong aku songoni. Merburu halakan. Bahasa ul, ternyata memang dia suka orang yang lembut. Sudah lembut mas sudah kalah bata konate. Dang pula lawe. Mari DP. Why ada Tuhan. Nana kan tebu kan daripada I heard it. Nah, belajarlah kita ya. Hita bebu itu lembut. Anak di bata ada hita. Dang lomo rohani anak di bata di dosa. Pangalau siu do gaduk namar dosa di dok dia obat nakin. Dang na paluja-luja Tuhani dang paluja-luja Tuhani hita. Ai rope ibana lau manesa dosa do. Mabolok ko dosa do. Na paluja-luja Tuhani do hita mulo mardosa. Jadi batau saho mo nang mardosa to. Nah tapi mauli. Nya kuat deh. Sipata nang pat nang mata nang pamangan luhut masalah. Alai jangan disengaja dosa itu. Ai molo so disengaja do. Itu faktor X. Nang pat nang mata nang pamangan. Sudi luhut mardosa do. Taurom dosai. Molo tabu to dosa. Taurom mak. Jala tapature-ture mak tapa hobar-hobar matu habadion. Ai badiado de bata. Napatuluhon mangulu di hati goran. Didok di Markus 4 ayat 30 lalu. Ay naigirgir diyon niyan toddi. Ale galedo. Ia daging manang pamatang. Juk do dipakai portibion daging tao na manginang. Buasa halak. Ulo na paling gampang majo. Buasa ulo halak mergabus. Alam biya ribana tarboto. HP hola mergabus ibana sa situ nang tarboto. Ay gudang do sao nate macam. Alay marhiri turpuk taon di paingot tu hita. Asa taula mahati goran. Hati goran ni say jumulo maluluy hamu harajaw ni di bata. Ninna Tuhan Yesus rupaning. Jala asa unang di pahoto-hoto portibyok kita. Unang di pahoto-hoto. Halak hamu didok diat pitu nakin. Naing ma ngulu partor diot tay. Hapor siot tay. Pakirimot tay. Manirai nguluta nagaleon. Dang naman dokon sempurna hitay nang daw. Tidak ada yang sempurna. Sudido hita mardusa, berpotensi untuk berdosa. Alai songo dia do hita asa mabahin, hapor siotay, ha anahon ni dibata na adong dihitay, bisa mempengaruhi hita. Anakon na do hita. Saru padui, ayang gomuruk tay niyan neng do hita, marbade do dongan. Alay bo do taurom kan? Anggola ni sugo ni rohatay, baneng no dang neng tatid do siru paning. Alay bo do taurom kan? Dot akalan na asing, dot akalan na asing. Atong taurom, nabuy taurom. Molodok bahasa Batak matahod diri ninna. Kuasai diri asabuy dinggan. Naparpudi. Say di parmahani Tuhanido anak konay. Asal maulo anak konay di parmana ini. Aidang sudi biru-birui mangului hatani parmahani. Alay dia kana ulo malua maibana. Dia kana solo ulu do tarjergot ibada manang lao mapar manang tu dia. Ale nang pesoni molotung pe mapar biru-biru na pinarmahan nay. Saya dong do menang man dokon biru-biru siya pulu siya do saya do namago ale saya dilu di patadui. Di baheni na dia mata pilit. Udok nakin molo didok anak kon na do hita. Anak ni di bata do hita. Radi do hita di parmahan ni di bata. Unang mamandi bil hita.
martanya mahita. Tuhan di bata mola tema di pasat rohanami. Nunga di lohoko tuhami dalan parbinotoan nang pos ni roha hata madok tuhami anak komudo hami tutu anak komudo hami saluhu na marhiti-hiti Yesus Kristus ay di palua di hokop hami diramuti hodo hami Tuhan di baheni molotung petar sunggul hami di hata manamadok anak komudo hami papos rohanami Tuhan nasari hono mungulu nami marpanga juho di hami jala tutu dia juho do hami dia kahagaleon nami molo sian rimas minian dang talup hami gabi anak komu ala ni parangin ang panggul mito ni ulo nami ali Tuhan unang alang asin roham sa pala nong gabi anak komu hami gomos tiup hami unang palua parmahani ulo nami lehon rohan naradi hami di parmahani asa dinggan perdalanan ng ulo nami tutiki-tiki na nengro tarpasu-pasu mahami tarpasu-pasu makayanakon nami tarpasu-pasu masudi peparan nami akadongan nami keluarga nami natoras nami huriam nang bangso nami unang alang asin roham sapala nakomu hami saat mahami tuhara jamu tuinganan nasunang ali Tuhan pasu-pasu hami nung hupasat kami ragam ni tangyang nahupasat nahutangnya kami marhiti tangyang pangudiano nakin sisa datangyang dohami di si Tuhan ului hami lehon nahupangidu hami Tuhan asiru ham alito makas doho maboto dia do nariko di ngulu nami molo tung riko di leko neng lehonomu tu hami unang babed damang urupi hami laho mamikiri nariko di ngulu nami jalamangidu honi tuho molo nunga dilehoko ajari hami mamakei asa hupake hami lo mambujiho pasanga poko jala mambenlas rohani akadongan nami gabi pasu-pasu mahami bornginon dongani pasu-pasu hami Tuhan gabi borngin lasin roha borngin pangalapan igugunay baru madihami bornginon Tuhan sisa dosa nami mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami amen. Mare de mahita los tapasahat mapiliata.
nami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo. Say Roma harajonmu, say saot molom neroham di Banua Tungang songonan di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapare. Sisa madusa nami songong panesa nami. Di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon to pangunjunan. Balua mahami san pangaro. Ay hona puna harajaw. Doot haguguo. Roria sangapas. Amen. Asin ni rohan itu hata Jesus Kristus. Holong ni rohan ni di bata ama. Dohot parsaoran ni tod di porbadia ima. Na mangaramoti hamu salu na. Amen. Selamat malam Tuhan Yesus memberkati. Selamat malam Tuhan Yesus memberkati. Doa. Ya. Selamat malam Tuhan Yesus memberkati. Panggil saya, masih Mikel. Di parekeli kita. Dang kang masabi baru.